Ithini secret behind wena njebe ungancibanga njengabo wena umahluko wakho yintoni wena njebe unxiba ingcowa? What is the secret behind le ngcowa inxibileyo njebe ngurasta? Kaloku is Asian cloth this one. Okay. Yabo. Ya bana badala. Yabo si spiritual singabantu bomoya kumkani. So into ethetha uba ngaba wena King Mane njebe wena unengcowa bona bengena ngcowa spiritually wena uyi elder kubo okanye what does that mean? I'm a highest one, highest order. Okay. You see? Levels kaloku burasta even kumkani yabo. Ya mina ngu push doctor. Yabo ngihlala ehlathini. Ngubani? I'm a push doctor. Okay. Yabo ngihlala ehlathini kumkani. Yabo nasentabeni. Yabo ngiqula emaweni emanzini. Yabo hlamba abantu enza izinto kumkani. Yafana. So ngako le ngcowa lena awusuke uyinxibe nje. Then ke it's a process okanye ke uyanyuselwa but we have to go to entabeni okanye ukuze unxibe le ngcowa uhlale ezontsukanyana. Kaloku kumkani yabo. Uyayithonga. Ingubo le, ingubo yabantu abadala. Yabo ingubo yomoya. Yabo yiyona le ngubo. Yabo na fata yami. Ya ndayithonga abantu abadala ndayithonga. Ndeke kwenza isecret zayo. Yabo ndayixhelela entabeni. Yabo ndenza izinto iritual zayo. Yabona kuma uvela inxibe levels. Yabona kumkani ndayenzela imicimbi akho thi ndizayinxiba ixeshana xa ndikhulula fanele ndenze iritual yayo yabo ya ndinqenqeze ebantwini abadala.